Kuv yuav muab thaij txog qhov nim no thej hais lus txog cov neeg muaj nyiaj na, xav muab kaw coj tso rau cov me nyuam saib mloog na, ok. Nej mloog na. Warren Buffett hais tias muaj 10 yam uas ua rau cov tib neeg pluag, cov tib neeg txom nyem no nkim nyiaj, es lawv siv nyiaj los mus rau tej yam no. Warren Buffett yog tus no, ok, tus neeg nplua nuj muaj nyiaj. Now peb los mus saib hais tias luag tus neeg nplua nuj muaj nyiaj no luag qhia tias nej cov neeg txom nyem na, qhov tias nej pheej txom nyem tas zog nej tawm tsis tau no mas nws muaj li no, muaj 10 yam, kuv muab piav me me rau peb xwb, ok. Nws hais tias, nej mloog thej hais na, nej cov me nyuam nej siv nyiaj credit card siv tej yam tsis tseem ceeb na. Nyiaj ntsuab xwb no, ok. Nej siv credit card ces nej khwv tsis txaus coj los them, nej tias them tso yuav me ntsis no mam li them, ces yuav teeb meem tuaj ob tuaj. Hais tias cov neeg txom nyem no, nws hais tias quantity over quality. Mus yuav dab tsi mas yuav kom tau ntau ntau. Ntawm nws tus kheej mas nws hais tias koj yuav tsawg tab sis yuav cov kom muaj khun phaj, kom muaj qhov zoo, quality, ok, yam khoom zoo. Txhob hais tias yuav yam tsis zoo, piv txwv tias koj yuav lub tsheb uas nws yuav tuag li uas ob xyoos peb xyoos no koj yuav peb lub ces koj xum yuav qhov no, ua cas koj thiaj tsis yuav ib lub cov quality uas zoo es kav koj li ntawm uas 9 xyoo 10 xyoo tom ntej no, tab sis lub sij hawm koj caij no nws ua rau koj kaj siab lug. Yog nws zoo li no. Dhau no nws tias unnecessary spending, nws tias cov neeg txom nyem no lam tau lam siv nyiaj tej qho uas tsis tsim nyog siv. Nws hais tias tej yam ua ib yam li nej mus yuav cov latest technology, lub iPhone tawm plaws xwb mas nej txawm siv mus yuav iPhone lauj. Muaj yam no tawm mas nej siv yuav yam no, cov tshiab tshiab mas nej mloog na cov me nyuam na. Tos nej tsis muaj nyiaj na, nej tseg tsis tau nyiaj yog vim zoo li thej hais ntawm no na. Thej muab coj los qhia rau nej na. Tsheb tshiab, cov neeg txom nyem ua cas nej pheej mus yuav tsheb tshiab tas li na? Nws tias raws li nws xwb na, yog tias nej mus yuav lub tsheb tshiab kiag tawm plaws los xwb ces ib xyoos xwb poob 20 percent lawm lauj. Ua cas nej tsis muaj mus yuav cov tsheb uas qub? Ok, cov tsheb uas qub no lawv twb poob los nej them tsawg tab sis nej tsav tau ntev tib yam nkaus. Nws tias nws tsav lub tsheb no, nws tsav ib xyoos twg pab mas 3500 mais xwb no na, nws tsis yuav tsheb tshiab, nws yuav tsheb qub xwb. Tsis tas li no xwb, nws tias koj mus yuav dab tsi ua cas koj thiaj mus yuav qhov full price? Ib yam li kim kim los koj yuav tas no, ua cas koj thiaj tsis mus shop mus yuav qhov good deal? Ok, piv txwv tias koj pom nyob no lawv muag 10 dollar, tab sis ua cas koj tsis mus nrhiav lwm qhov tej zaum lawv muag 8 dollar tej no no na, nws hais li no. Ok, dhau li no nws hais tias regular night out. Nws tias ua cas ne, yus twb txom nyem lawm tab sis mas yus ib sij nrog yus tus poj niam thiab yus tus txiv tawm mus noj mov ib zaug, ib sij tawm mus noj ib zaug, ib sij mus ub mus no. Why? Nws tias ua no yus kuj ua noj hauv tsev, I like eating. Ok, kuv yeej nyiam mus noj sab nraud thiab los nws hais, tab sis kuv noj ib lub sandwich, kuv noj li no xwb ua cas nej ho ib sij tawm mus noj cov khoom kim kim ib zaug ua kom yus tus hlub tus tshua no txaus siab. Tsis tas li no xwb, nws hais tias gambling ib yam li nej mus twv txiaj. Why? Ua cas nej mus twv txiaj? Tej yam nyiaj nej khwv tau ua cas nej ho mus twv txiaj coj los ua poob dab tsi? Dhau li no qhov kawg na, txhob ua lub neej siv nyiaj ntau tshaj li qhov uas koj tsis muaj. Lo lus Amelikas hu ua living beyond their means. Txhais tau tias koj txhob los mus siv nyiaj ua lub neej koj no mus khav rau ntiaj teb tab sis nyob rau hauv koj lub neej tiag tiag no koj txom nyem. Txhob ua no, hais lo lus Hmoob tias txhob ua lub neej khav theeb. Nws zoo li no phooj ywg sawv daws. Ok. Alright, ua ciav kuv coj peb los mus saib me me nyob rau no tus niam tais ntawm no nws yog ib tug uas nws